Аллаху акбар, Аллаху акбар. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا وبعد مسلما جماعة Муслъымэн цӏыхум и псэр пытыхукӏэ, бауэу мы дунейм тетыхукӏэ и псапэхэм хигъэхъуэну, и хьэлри иригъэфӏэкӏуэну абы иужь итщ. Ауэ абы ипэ къихуэу, дауикӏи, и щӏэныгъэми хегъахъуэ, сыт щхьэкӏэ жыпӏэмэ, щӏэныгъэр псоми я лъабжьэ. Община мусульман. Пока душа мусульманина находится в теле, пока он дышит, он стремится увеличить благодеяние и улучшить свой нрав. А прежде этого он приумножает свои знания, так как основой всему являются знания. Муслъымэн губзыгъэм сэ сыкъызэрелыну псалъэр иджыри зэхэзмыхауэ щытынкӏэ хъунущ, жери, дэнэ сыт хуэдэ хъер щыӏэми ар къелъыхъуэ. Мудрый мусульманин живет по принципу «Быть может, я еще не услышал тех слов, благодаря которым буду спасен», и ищет любое благо, где бы оно ни было. Зэманым теухуауэ дысакъыу Рэмэданым дигъэса е дигъэсауэ щытын хуей. Рэмэданым и мызакъуэу нэгъуэщӏ зэманхэми дызэкӏэлъыплъыжу декӏуэкӏын зэрыхуейр къыдгуригъэӏуа. Рамадан научил нас ценить время. Он дал нам понимание того, что нужно работать над собой и не только в Рамадане, но и в любое другое время. Рэмэданым шхын хьэлэлыр ди кӏуэцӏым ехыну зымыдам шхын хьэрэмыр ехыу идэн, шхыным и мызакъуэу адрей хьэрэмхэри къытхуигъэдэхэн. Тот, кто в Рамадане повелел отказаться от дозволенной пищи, разве станет позволять нам вкушать запретное в другое время? Разве не очевидно, что тот, кто осудил дозволенное в определенные часы, тем более порицает все то, что запрещено всегда, будь то пища, поступки или слова? Ар зэхьэлӏар Рэмэдан закъуэра, адрей мазэхэм, адрей махуэхэм тӏэкӏу дыхьэулейми, Алыхьым имыда гуэрхэр тӏэкӏу длэжьми, ягъэ кӏынукъым, жызыӏэм ауэдэм динри къыгурыӏуакъым, дунейм и зэхэлъыкӏэри ищӏакъым. Тот, кто считает, что все ограничения распространяются только на период Рамадана, что после него можно уже и расслабиться, можно что-то и нарушить, тот не понял смысл не только религии, но и смысл жизни вообще, а также основы миропорядка. Мы дунейм зы напӏэзыпӏэкӏэ ущыбэлэрыгъ хъунукъым, сыт щхьэкӏэ жыпӏэмэ, цӏыхум я бий шейтӏаныр езыр бэлэрыгъкъым. Езыр зэрыунэхъуам хуэдэу адрейхэр игъэунэхъуну, нэхъыбэ жыхьэнэмэм здишэну ара къалэн нэхъыщхьэу иӏэр. Нельзя ни на минуту расслабляться в этом мире, потому что главная цель врага человечества Иблиса – это погубить, подобно себе, как можно больше людей и увлечь их за собой в адское пламя. Муслъымэн жэмыхьэт, дин зехьэкӏэр зэман пыухыкӏам зэремыпхам хуэдэ дыдэу, щӏыпӏэ пыухыкӏами епхакъым. Ауэдэ дыдэуи цӏыхухэм языныкъуэм динкӏэ дадекӏуэкӏыу, Адрейхэм лей гуэр ятедгъэхьэми ягъэ мыкӏын хуэдэу къытщыхъумэ, икъукӏэ дыщоуэ, динми ди зэранкӏэ щытыкӏэ ӏей къытоуэ. Община мусульман. Религия не связана ни с конкретным временем, ни с определенным местом. Ее принципы универсальны и всеобъемлющи. Точно так же ошибочным является представление, будто можно применять нормы религии лишь одной части общества, а с другими людьми можно поступать несправедливо. Такое разделение противоречит самой сути справедливости, которую установил Всевышний Аллах. Дэнэ дыщымыӏами, сыт хуэдэ гуп дыхэмыхуами, хэт ӏуэху дэдмыщӏами, диныр ди напщӏэм телъын хуей, диным и напэр тхъумэн хуей. В любое время, в любом месте, с кем бы мы ни взаимодействовали, Мы должны олицетворять собой ислам, сохраняя его репутацию. Иттакъиллахьэ хьэйсума кунт, дэнэ ущымыӏами, Алыхьым щышынэ, жеӏэ, алейхи ссалату уэсселам. Сказал благородный посланник, да благословит его Аллах и приветствует, Бойся Аллаха, где бы ты ни был. Икӏи цӏыхур зэгупсысыжмэ, зэзэмызэ ищӏэр хьэдэгъуэдахэ дыдэ. Мы дунейм зыгуэрым къилъагъуу мыхъумыщӏагъэ имыщӏэну, уеблэмэ цӏыхур къэгъэнауэ псэущхьэ гуэр щыту, псэущхьэ гуэрым къилъагъуу зиӏыгъыжыну, ауэ и щэхури и нахуэри къыдэзыщӏэ Аллаху Тэхьэлам щымыукӏытэу зыгуэр илэжьыну, ауэдэу мэхъу цӏыхур. Если задуматься, то получается, что человек находится в странном положении. Он готов отказаться от скверных дел, если его видят люди, порой даже из-за присутствия животных. Но не стесняется, совершает грех, хотя его видит Всевышний Аллах, которому ведомо и тайное, и явное. Къоплъхэм, укъэзылъагъухэм я нэхъ мыхьэнэншэ дыдэу, я нэхъ пщӏэншэ дыдэу Аллаху Тэхьэлэр къыщӏомыгъэдз, жаӏа цӏыху ӏущхэм. Сказал мудрец, пусть не окажется для тебя Аллах самым незначительным из наблюдающих за тобой. Цӏыхум и гупсысэкӏэм, и акъыл зэхэлъыкӏэм фӏыуэ щыгъуазэу щыта имам аль-Джунейд рахьимахуллах зыгуэр къеупщӏат, Цӏыхум и нэр ихъумэжыну хуеймэ, сыт хуэдэу ар нэхъ къызэрехъулӏэнур? жерикӏ. А узэплъынум и дей уи нэр нэмыс ипэкӏэ Аллаху Тэхьэлар уи дей къэсауэ къызэроплъыр пщӏэжу щытмэ, мис ар къохъулӏэнущ, жиӏа. Кто-то спросил у имама Джунейда, рахимахуллах, который хорошо разбирался в психологии и мышлении людей, как удержать взор? Он ответил, пониманием того, что взор Аллаха к тебе опережает твой взгляд на то, что ты смотришь. Уи закъуэ ухъужамэ, си закъуэ сыкъэна жумыӏэу, зыгуэр къысщхьэщытщ, зыгуэр къызоплъ жыпӏэн хуей. Алыхьыр къыщомыплъ зэман зэи къыпхуихуэкъым, уеблэмэ уи гум къыщимыплъэ зэмани щыӏэкъым. Если ты остался в одиночестве, не сетуй на то, на что ты один, а скажи себе, надо мной наблюдающий, нет ни одного мгновения, когда Аллах не видит тебя. Он наблюдает за тобой всегда, вплоть до того, что знает и то, что скрыто в твоем сердце. Цӏыхур дэнэ щымыӏами, гупым хэтми, и закъуэ хъужами, сыт щыгъуи Аллаху Тэхьэлам и дежкӏэ гупсысэу, абы щышынэу фӏэлӏыкӏыу щытмэ, ауэдэм ӏиман нэгъэса бгъэдэлъу ара? Ауэдэр Аллаху Тэхьэлам езыми фӏыуэ къилъагъунурэ адрей муслъымэнхэми фӏыуэ къаригъэлъагъуну? Где бы человек ни находился, в обществе он или один, если его мысли обращены к Аллаху, он страшится его, это верный признак того, что он достиг совершенной веры. Его любит сам Аллах, и он внушает верующим рабам любовь к такому человеку. Къаӏуэтэж, алейхи ссалату уэсселам, жиӏауэ, цӏыхум зы щэху гуэр игъэпщкӏумэ, жи, а щэхум и джанэр нэрылъагъуу Аллаху Тэхьэлам къыщетӏагъэ, цӏыхум къыдалъагъуу, фӏымэ, фӏымэ, фӏыуэ, ӏеймэ, ӏейуэ. Передают хадис, в котором содержатся слова пророка, да благословит его Аллах и приветствует. Если человек скрывает какую-то тайну, его Аллах облачает в соответствующее этому одеяние. Если плохую, то в плохое одеяние, если благую, то в благое. Нэгъуэщӏу жыпӏэмэ, цӏыхум сыт ибзыщӏми, ар нэрылъагъу Алыхьым ищӏу ара? Е и нэгум къищу ещӏ, е и бзэгум къытещу ещӏ. Говоря иначе, что бы человек ни скрывал, Аллах это выявляет, отображая или на его лице, или на его устах. Ара Абу Дарда радиаллаху анху щӏыжиӏэтэр, Муӏминхэм гукӏэ нэлат къывахынум фыщышынэ, абы фытегузэвыхь, жиӏэт. Цӏыхум и закъуэ зищӏыжрэ гуэныхь къихьмэ, Алыхьым муӏминхэм я гум кърелъхьэ, жи. Апхуэдэ цӏыхур жагъуэ ялъагъуну. Абу Дарда, да будет доволен им Аллах, предостерегал, бойтесь негативного отношения верующих. Если человек уединяется, чтобы грешить, Аллах внушает верующим нелюбовь к такому человеку. Цӏыхум щэхуу гуэныхь къехьри, а гуэныхьым пудыныгъэ къыхихар къыхэщу нэху къокӏ, жиӏэт Сулейман ат-Тайми рахьимахуллах. Человек тайно грешит и застает утро униженным, с признаками этих унижений, говорил Сулейман Тайми, рахимахуллах. Цӏыхум щэхуу гуэныхь гуэр къихьрэ и къуэш муслъымэнхэм къахыхьэжмэ, а гуэныхьым и лъэужьыр модрейхэм къыдалъагъу, жиӏэт. Ахэр псори а хьэдисым къыхахыжауэра. Другой ученый говорил, если человек грешит и возвращается к братьям, они видят или могут увидеть на нем следы этого греха. Ар хьэлэмэтщ, Аллаху Тэхьэлэм и щыӏэныгъэм щыхьэт техъуэ ӏуэхугъуэ. Ахърэтым нэмысуи дунеягъэкӏи цӏыхум ищӏам теухуауэ зыгуэр Алыхьым цӏыхум кърещӏэ е къыхуещӏэ. Это удивительный факт, свидетельствующий о существовании Всевышнего Аллаха. Не в Ахирате, а уже в этом мире Аллах либо чем-то наказывает, либо поощряет человека. Алыхьым и дей зыри щыкӏуэдкъым, абы и зэфӏэкӏым фӏэкӏыу зыри зыщӏыпӏэ кӏуэфынукъым. Ничто не пропадает у Аллаха, ничто не сможет скрыться от Его могущества. Арамэ, зи насыпыр Аллаху Тэхьэлэм и дей фӏы зэрыщыхъуным егупсысрэ. Алыхьым и дей фӏыуэ ущытмэ, адрей цӏыхухэм я дей фӏы ущищӏыну Алыхьым. Ауэ цӏыхухэр арэзы сощӏ жыпӏэу Алыхьыр къэбгъэгубжьмэ, пщэдей а цӏыхухэри Алыхьым къыпхуигъэгубжьыжыну. Поэтому по-настоящему счастлив тот, кто стремится быть праведным перед Аллахом. Если ты угоден Аллаху, Он сделает тебя уважаемым и в глазах людей. Но тот, кто добивается одобрения людей ценой гнева Аллаха, в итоге заслуживает не только гнева Аллаха, но и отвращения самих людей. Насыпыншэри нэхъыфӏ дыдэу хуэщӏэр, нэхъыфӏ дыдэу ищӏэр цӏыхухэм езыгъэлъагъуу, нэхъ ӏей дыдэу хуэщӏыр Алыхьым щэхуу езыгъэлъагъура. И самый несчастный тот, кто самое лучшее свое деяние демонстрирует людям, а худшее в тайне оставляет для Аллаха. Аллаху Тэхьэлэм и сэбэп къыдигъэкӏ нобэ зэхэтхам. Ди нахуэм нэхърэ ди щэхур нэхъ дахэ Алыхьым тхуищӏ. Дэнэкӏэ дымыгъэзами, хэт дыхуэмызами, ди диным дыхуэпэжу, ӏейкӏэ зыдмыхъуэжу Алыхьым дигъэпсэу. Пусть то, что мы услышали сегодня, принесет нам пользу и станет поводом для добрых перемен. Пусть Аллах сделает наше сокровенное лучше, чем наши явные поступки. Где бы мы ни находились и с кем бы мы ни были, пусть Аллах укрепит нас в преданности своей религии и не оставит нас без своего руководства. Амин. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه وتوبوا إليه إنه هو التواب الرحيم.